Oczywiście jak człowiek chce coś nagrać, to akurat ciuchcia musi jechać. Wiadomka. Siemanko YouTube, wynurzyłem się z chałupy, żeby nagrać dla Was jeden z moich najbardziej ulubionych odcinków, czyli moja opinia o jakimkolwiek kładzie po przejechaniu nim jakieś ilości kilometrów. Teraz, mimo że w tytule widzicie, że tylko 500, tak naprawdę przejechane ma już ponad 600 i chciałbym się z Wami w dzisiejszym odcinku podzielić moimi odczuciami co do Kymco MX-u 700, bo jak wiecie, już kiedyś miałem możliwość przejechania się testowym MX-u 700, tam zrobiłem całkiem sporo kilometrów i teraz chciałbym to porównać do mojego egzemplarza. We wspomnianym przeze mnie przed chwilą odcinku o teście MX-u 700 powiedziałem już właściwie chyba wszystko, co można powiedzieć. Zdania za bardzo nie zmieniłem, dlatego daję Wam u góry tutaj linka do tego odcinka. Jak będziecie mieć tylko chwilkę, to sobie to obejrzyjcie. Nie martwcie się, nie musicie klikać teraz. Na dole też dodam link. A teraz podsumuję plusy i minusy, które uważam, że warto powiedzieć również o tym moim egzemplarzu i warto je podkreślić. Tym, których najbardziej interesują minusy, podpowiadam, że można przewinąć troszeczkę ten odcinek, bo najpierw zacznę od mówienia, co mi się podoba w tym kładzie. Nie będę chyba oryginalny, bo już o tym wspominałem wielokrotnie. To chyba najbardziej w tym kładzie podoba mi się komfort jazdy. Fajnie zestrojone zawieszenie, dosyć miękkie, czyli takie turystyczne powiedzmy. Całkiem dobra pozycja za kierownicą. Ogółem po prostu jest wygodny. I powiem Wam, że to nie tylko moja opinia, ale praktycznie każdy, kto na niego wsiądzie, nieważne jakim kładem jeździ, to mówi, kurde, całkiem fajny sprzęcior. Drugą, nie mniej istotną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest skrzynia biegów. Chodzi całkiem nieźle. Wiadomo, te skrajne biegi, no to różnie bywa, to już nieraz było poruszane, że skrajne biegi w większości kładów wchodzą troszeczkę gorzej i trzeba nim bujnąć. Natomiast kiedy bieg mamy już załączony i chcemy ruszyć tym kładem, kurde, on rusza płynnie. Nie ma tu jakiegoś szarpania, podskakiwania znanego z innych marek. Tu naprawdę wszystko odbywa się bardzo kulturalnie. Wprost rewelacyjny jest promień skrętu. Bardzo wąskie robi łuki, w związku z czym manewrowanie tym kładem gdzieś tam pomiędzy drzewkami jest naprawdę samą przyjemnością. Tym bardziej, że dzięki dosyć wąskiemu rozstawowi osi, kwalifikującego tego kłada jako shorta, jazda nim w wąskich gdzieś tam alejkach jest naprawdę bardzo spoko i dość mocno odczuwalna jest także waga tego kłada, czyli on należy do jednych naprawdę z lżejszych kładów w swojej klasie. Nie ma go co porównywać do kładów, które są dużo bardziej zabudowane, bo jak tutaj zwróćcie uwagę, to tak naprawdę mało jest zabudowy gdzieś pod spodem. Dzięki temu on jest po prostu sporo lżejszy i tak naprawdę w terenie dużo fajniej się odnajduje. Wielokrotnie przy jakichś próbach przyspieszenia bije na łeb kłady, które na papierze mają większą moc od niego. Ale on właśnie nadrabia tym, że jest relatywnie lekki. A teraz prawie że tanecznym krokiem zróbmy tak, nie wiem czy to kamera pokaże, tanecznym krokiem przechodzimy do minusów, no bo to tak naprawdę największą rzeszę ludzi interesuje. I oczywiście są to minusy takie, które mi się dały we znaki. O większości minusów powiedziałem już właśnie na odcinku, do którego linka macie na dole. Natomiast po przejechaniu tych 600 km swoim egzemplarzem zauważyłem takie, które mnie najbardziej chyba irytują. Przede wszystkim strasznie mało miejsca na kierownicy, żeby jakiekolwiek akcesoria sobie domontować. Tu teoretycznie mamy taką przestrzeń, w którą aż by się chciało coś zamontować, a guzik, bo zobaczcie, tutaj idzie linka od przepustnicy i tak naprawdę zahacza nam o wszystko. Tu mamy zabudowane, więc nawet na boku kierownicy ciężko cokolwiek zamontować. Tutaj strasznie mało miejsca i jedyne, gdzie udało mi się wepchnąć mocowanie do telefonu, to jest to miejsce i tylko i wyłącznie dlatego, że ten montaż jest po prostu bardzo wąziutki. Stąd też mój najnowszy pomysł, ale jeszcze go nie odgapiajcie, bo nie wiem, czy to w ogóle ma rację bytu jakąkolwiek.
ale sobie taką rozpórkę zamontowałem, że być może na niej uda mi się zamontować jakieś dodatkowe akcesoria, których potrzebuję. Na razie nie kradnijcie jeszcze tego pomysłu, bo może się okazać turbo głupi. Kolejnym minusem i brakiem miejsca, który może nie do końca nawet zauważyłem ja, bardziej moi koledzy, którzy też mają MX U700 i też na nich jeżdżą, to w momencie, kiedy jest zamontowane standardowe oparcie, tutaj nie da się nic zamontować. No i zobaczcie, jak tu nagrywać, jak znowu pociąg jedzie. Kurczę, muszę chyba miejscówę do nagrywania zmienić. 10 seconds later. Ponieważ ja tutaj tego oparcia nie mam, no to bez problemu udało mi się zamontować taką skrzyneczkę. Natomiast w momencie, kiedy jest to oparcie, to ono się kończy mniej więcej tutaj i ciężko jest cokolwiek z tyłu zamontować. Rozwiązaniem może być taki specjalny kufer, który zarazem jest też oparciem i siedziskiem dla pasażera. Idąc dalej w kierunku tego, czego według mnie brakuje w tym kładzie, no to jak sobie otworzymy tutaj, to standardowo jest tutaj gniazdo USB. Ja już, jak widzicie, przerobiłem i mam tutaj gniazdo zapalniczki. I teraz po co to gniazdo zapalniczki komu potrzebne? Ano, już Wam pokażę. Po to. Większość kompresorów jest na gniazdo zapalniczki. Oczywiście da się kupić też takie na USB i wtedy spoko, ale jeżeli już macie swój kompresor, którego lubicie lub któremu po prostu ufacie, no to niestety gniazdo zapalniczki byłoby przydatne. Ja osobiście przekonałem się o tym na własnej skórze, kiedy właśnie w testowym MX U700 zeszło powietrze z opony i musiałem kraść prąd od innego kłada. Brakuje też niestety w tym kładzie czegoś w mojej ocenie dużo poważniejszego i też jest to oparte na moim doświadczeniu, co prawda nie z MX U700, a z UTV-em, który miałem na testy, czyli z UXV700. W tym kładzie nie ma termometru cieczy chłodzącej, czyli innymi słowy nie wiemy, kiedy kładowi jest za gorąco, czyli kiedy silnik może ulec przegrzaniu. Dowiemy się o tym prawdopodobnie dopiero wtedy, kiedy go trochę przegrzejemy i poleci nam przelewem po prostu płyn i poleci nam piękna para spod maski. Dlatego też warto sobie domontować swój termometr, swój czujnik, zamontować go gdzieś u góry. Oczywiście szef z bez butów chodzi, ja jeszcze nie mam tego termometra. Natomiast ostatnio montowałem to dla swojego widza, daję Wam tutaj u góry linka i możecie sobie pomysł, który tam zastosowałem, zaadaptować u siebie, jeśli Wam się podoba. Dosyć wkurzającym jest też ten hamulec postojowy, on mnie dość mocno irytuje. Prawie w ogóle go nie używam, a za to pięknie zużywają się klocki hamulcowe, które są do niego przeznaczone. Oczywiście, żeby było jasne, to nie są to te same klocki, które są do standardowego hamulca na tylną oś. Kymco w standardzie ma dodatkowy zacisk sterowany linką i ten zacisk jest dedykowany właśnie do hamulca postojowego. Jednakże dosyć mocno mnie on irytuje i prawdopodobnie za jakiś czas stąd wyleci, dlatego że jako hamulec parkingowy spokojnie możemy używać tamtego hamulca, który tutaj ma takie piękne zapadki i jak go wciśniemy, możemy zablokować tą zapadkę i po prostu kład na pewno nigdzie nam nie odjedzie. I ostatnią rzeczą, która mnie troszeczkę irytuje i chciałbym to zaznaczyć na tym odcinku, to standardowo w tym kładzie zamontowane są żarówki do reflektorów, które, no umówmy się, że świecą, aczkolwiek to jest bardzo umowne. Wystarczy wymienić żarówkę za kilkanaście złotych, no chyba że chcemy kupić tak dobre żarówki, jak ja kupiłem, no to 200 nie nasze. I słuchajcie, i to jest tak naprawdę wszystko, co mogę powiedzieć po 600 km przejechanych tym kładem. Właściwie nic mi się nie zepsuło. Mówię właściwie dlatego, że po prostu jedna opaska gdzieś tam puściła przy tłumiku i wystarczyło ją wymienić i wszystko ok. Nie mogę na niego narzekać, jeździ mi się dobrze. Kurde, czego więcej chcieć od życia? I podsumowując, bo często o to pytacie, czy jeszcze raz bym kupił tego kłada? No na chwilę obecną tak, bo szczerze powiedziawszy nie znalazłem jeszcze niczego lepszego. Jeśli znajdę, to pewnie zmienię. Natomiast na chwilę obecną nie widzę na rynku nic, co mogłoby zastąpić mi to Kymco MX U700. Zobaczymy, jak długo ten stan potrwa. Może coś nowego pojawi się na rynku, coś, co mnie po prostu urzeknie i powiem, chcę to mieć. Natomiast szczerze powiedziawszy na chwilę obecną to Kymco nie mam się tak naprawdę do czego dopierniczyć, powiem Wam wprost. Jeździ fajnie, jest niezawodny. No, co mogę więcej powiedzieć? Wszystkiego dobrego YouTube. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.